Täna võtame vaatluse alla ühe väga olulise kompleksi ühiskonnaelus ja nimelt korruptsiooni. Korruptiivne käitumine võib viia ühiskonna hävingusse. Korruptsioon võib osutuda üks erakordselt ohtlikuks teguriks ühiskonnaelus. Muidugi igal regulatsiooni tasandil. Neid kultuure, neid rahvaid, mis on hävinenud korruptsiooni kägistuses, on ajaloos küll ja küll. Ja meil ei ole vähimatki põhjust arvata, et Eesti on siin nüüd niisugune erand, mida pole enne olnud. Ka Eesti võib hukkuda tema demagoogia tõttu, aga ühtlasi ka korruptiivse käitumise kätte. Riigikogu asus juba oma nüüd uue aja esimese koosseisu ajal koostama korruptsiooni vastast seadust. Ja ka eelnõu valmis professor Mereste juhtimisel, väga hea eelnõu valmis, aga läks hulka aastaid enne, kui Riigikogu selle tegelikult vastu võttis, sest arusaadavatel põhjustel on küllalt palju neid, kes kõigest jõust võitlesid korruptsiooni vastase seaduse vastuvõtmise vastu. Sogases vees on nende arvates hea tegutseda ja mis ühiskonnast rahvast saab, eks see jääb siis teisele plaanile. Lõpuks võeti vastu korruptsiooni vastase võitluse seadus ja selle raames ka avaliku teenistuse eetikakoodeks. Täna vaatame seda eetikakoodeksit natuke põhjalikumalt, sest see on meie kursuse tähtis õiguslik alus. Koodeksi punktide järjekord mingit tähtsust ei oma. Võib-olla viimasena nimetame siin eriti tähtsa punkti kellegi jaoks ja mingites seostes. Ühtedes seostes on ühed punktid, esiplaanil teistes teised punktid ja see järjekord kordan mingit tähtsust ei oma. Üksid tegur sageli ka ei toimi. Toimivad nende tegurite mingisugused keerukad sündroomid, kus natuke seda, natuke teist, natuke kolmandat. Tähtis on, et meil peas oleksid nad kõik koos korraga toimiksid, et me suudaksime nende eetikakoodeksi punktide kaudu saada endale ikka tugev põhi alla, mille järgi me saame aru, mis on kooskõlas Eesti Vabariigis kehtiva seadustikuga ja normaalse kultuuri, Eesti kultuuris sirgunud ja selles elavate inimeste kujutlusega ja mis on vastuolus. Esimese nime sellise punktina on eetikakoodeksis kirjas, et ametnik on kodanik rahva teenistuses. Mitte vastupidi, mitte rahvas ei ole ametnike teenistuses, vaid ametnik kodaniku teenistuses. Algselt muide ju, et vanas antiik ajal oli ju ka sõna minister. Sootuks teistuguse tähenduse kui praegu. Algses tähenduses tähendus, minister on rahvateener. Ja küllap me peaksime aru saama, et teener, mitte selles mõttes, kes kingi viksib ja ülikonda harjab, vaid teener, kõlbelise, vaimse, intellektuaalse teenimise mõttes. Teine punkt. Ametniku tegevuse aluseks on ametivandes sätestatud austus Eesti Vabariigi põhiseaduse vastu. Ja põhiseadus on see dokument, millele peavad olema allutatud kõik õigusaktid, kogu inimeste administratiivne ja organisatsiooniline tegevus. Kolmandaks, ametnik järgib oma tegevuses kodanikelt mandaadi saanud poliitikute õiguspäraselt väljendatud tahet. Selle punkti juures tuleks vist rõhutada, et poliitikuks valitakse tõepoolest
niisuguse protseduuri alusel, milles rahvas saab oma tahet avaldada. Aga võib juhtuda, et sellist, kes igati vastab rahva ootustele ja vajadustele, nimekirjas ei olegi. Ja sel juhul osutub keegi ikkagi valituks ju. Ehkki ta valimisprotseduuriga seoses saab administratiivse õiguse osaleda seadusloomes, aga lisaks administratiivsele õigusele on ju vaja ka veel moraalset õigust. Moraalne õigus osalemiseks õigusloomes, seadusloomes kaasneb kompetentsusega, kaasneb harituse, informeerituse ja kogemusega. Ja haritusega mitte ükskõik mis alal, vaid ühiskonna inimese kultuuri koostöö, suhtlemise ja vastutusvõime kujunemise ja sellel alal, kus, mis ühiskonda puudutab. Väga silmapaistev arst või insener või võib-olla omal alal ju väga hästi haritud isik omal alal, aga selleks, et osaleda õigusloomes, peab lisaks oma alale tundma kindlasti igal juhul ka ühiskonda ja inimest selles ühiskonnas ja kultuuris. Me kõik oleme ühiskonna liikmed ja samal ajal kultuuri esindajad. Mitte vastupidi. Ühiskonna esindajaks võib olla kas seal president või peaminister või välisminister ja nii edasi. Mitte igaüks. Küll aga igal eluhetkel, kodus ja võõrsil, unesi järkvel on igaüks kultuuri esindaja. Ja võtse, seda vahet on tarvis teha. Inimene ju ütleb, et kui on valitud kuhugi, siis järelikult on ühtlasi õigus ka teha seal ükskõik mida. Ei ole. On ainult administratiivne õigus, aga selle kõrval peab olema ka moraalne õigus. Ja see on üks teine asi. See, mis rahuldab, ei ole üks või teine, vaid nende kahe ühtsus. Neljas punkt. Avaliku võimu tohib kasutada ainult avalikes huvides. Mis siin öeldud on? Öeldud on, et isiklikes huvides avaliku võimu kasutada ei tohi. See oleks kõlvatu tegu. Nüüd avaliku võimu teostamine toimub alati seaduse alusel. Ja kui seadus ei luba teha, siis seda ka ei või teha. Kui see tõesti on häda vajalik, siis tuleb luua vastav seaduslik alus. Ja tõtt öelda, valimised, ju, ütleme riigikogu valimised, ju selles seisnevadki, et erakonnad pürgivad õiguse poole või selle õiguse poole, mis lubab teha õigusakte. Ja kui poliitika on ühiskonda labiliseeriv tegur, siis õigus on ühiskonda stabiliseeriv tegur. Ja kui õnnestub saavutada poliitiline võit, siis ühtlasi tähendab see seda, et tekib õigus õigusloomeks ja niisugust õigusaktide vastuvõtmiseks, mis võimaldavad oma poliitikat ellu viia. Nii siis see rakett on alati kaheastmeline. Nüüd kuues punkt. Avaliku võimu teostamisega käib alati kaasas vastutus. Kordan, kes otsustab, see ka vastutab. On kohustatud tundma algusest peale, et otsusega kaasneb vastutus nii tegevuse kui ka selle tegevusega kaasnevate tulemuste ja tagajärgede eest. Ja mõnigi kord inimesed jagavad välja, et ei saa tegelikult aru. Jagavad välja, et vastutada ei taha. Ja mis siis tehakse? Siis sokutatakse otsustamisõigus kellegi teise kaela ja sinna, eks ole, ja lükatakse seda otsustamise edasi või tagasi. Miks? Sellepärast, et ei taha võtta vastutust.
ja mõnigi kord veeretatakse aastate viisi. Otsust, mis ammu oleks pidanud ära tegema. Aga kuna keegi ei taha vastutust enda peale võtta, siis muudkui lükatakse edasi. Pangem tähele seda asja. See on korruptiivne akt. Nüüd avaliku võimu teostamine on reeglina avalik tegevus, mida siin eriti silmas tuleks pidada. Mitte salajane tegevus, vaid avalik tegevus. Selle bürokraatia, selle sõna halvas ja õelas tähenduses, ongi koloss kahel jalal. Üks jalg on põhjendamatu autoriteedistruktuur, millest me natuke tagasi rääkisime, ja teine jalg on saladus. Kui mingil ametnikul või ma ei tea, mingil kambal õnnestub kuidagimoodi põhjendamatult võimu juurde pääseda, siis hakkavad nad otse kohe hoolitsema kolme asja eest. Esiteks selle eest, et keegi ei saaks teada, kes nad on. Teiseks selle eest, et keegi ei saaks teada, mida nad teevad. Ja kolmandaks, et keegi ei saaks teada, mis neil välja tuleb. Kui kõik need kolm asja väga hästi õnnestuvad, siis võivad nad omasuguseid sinna kõrvale koguda, siis võivad teha, mis pähe tuleb, siis võivad oma asju ajada. Ja mis see on? Korruptsioon. Ja siis muidugi korruptsiooni õigustamiseks on igasugused demagoogia võtted kohe platsis, uskuge. Teistel lihtsalt ei ole vaja neid, aga korruptantidel on vaja. On vaja varjata oma tegevust, on vaja varjata oma eesmärke, on vaja varjata selle kaasnevaid tagajärgi ja edasi. On vaja inimesi kuidagi moodi sokutada tegelema hoopis millegi muuga, ähmastada arusaamise tulevikust, lükata neid kõrvale otsustusmehanismidest ja edasi. Nüüd kaheksas punkt avaliku teenistuse eetika koodeksis kõlab järgmiselt. Ametnik peab avalikes huvides valmis olema ka ebapopulaarsete otsuste tegemiseks. Milles asi? Ühiskond on isereguleeruv süsteem. Reguleerida saab siin mitmesuguste õigusaktidega ja otsustega suhteliselt vähe. Ja see, mis mingi otsusega kaasneb, ei ilmne kohe avalikult igal pool. Vastupidi, kohe ja avalikult ilmneb üsna vähe. Põhiline ilmneb mingi aja pärast, lähemese kaugemas tulevikus, mitte ainult avalikult, vaid ka varjatult. Ja see ei pruugi olla üldse kooskõlas sellega, mis kohe ja ütleme vahetult siin kujunes. Kaudselt ja mojal ei ole vähem tähtis kui see, mis siin kohe kujuneb. Nii siis peab mõtlema tervikuna ja iga otsus mõjub inimestele kas meeldivana või ebameeldivana, olenevalt sellest, millised on nende huvid ja vajadused. Ühiskond on heterogeenne, mitte homogeenne. Inimesed on erinevad, erinev on elukogemus, erinevad on huvid, vajadused ja nii edasi. On noored ja keskealised vanemad inimesed, on mehed, naised, on tööandjad ja töövõtjad, on ärimehed ja muud inimesed, on haritlased ja nii edasi. Ühiskond on heterogeenne. Tähtis on saavutada, et otsuseid ei tehta kellegi arvel. Tähtis on saavutada, et keegi ei oleks lausa õnnetu mingi otsuse tõttu, sest siis on nii-öelda, ütlen piltlikult, mingi viitsütikuga pomm ühiskonda sisse monteeritud. Ja milleks seda siis? See pomm lahvatab parem hiljem. Kompromissid, see tähendab sellised otsused, milles osapooled on sunnitud leppima osaga sellest, mida nad esialgu tähtsaks pidasid ja vajalikuks arvasid.
ei ole iialgi väga head, no absoluutses mõttes. Aga nad on parimad, sest et kui kõik osapooled peavad leppima osaga sellest, mida nad esialgu tahtsid, siis ei ole monteeritud ühiskonda sisse niisugust konflikti allikat. Ehkki kompromissid ei pruugi olla parimad. Puht, noh, tehnilises mõttes, küll aga sotsiaalses mõttes. Avaliku võimu teostaja püüdleb võimalikult laia kodaniku osavõtu poole võimu teostamisel. Mida rohkem on osalejaid, seda rohkem on neid, kes kannavad endas vastutustunnet ja püüavad aktiivselt otsust ellu viia. 10. punkt. Ametnik allutab oma tegevuses ametkondlikud huvid alati avalikele huvidele. Siin on öeldud ametkondlikud huvid. Noh, me võiksime lisada ju nii ka, et erakondlikud huvid tuleb allutada avalikele huvidele. Erakondlikud huvid peavad olema avalike huvide teenistuses, kogu rahva arengu teenistuses. Mitte vastupidi. Nüüd, ametnik peab olema oma tegevuses poliitiliselt erapooletu. Ametnik on poliitiliselt erapooletu. Ja noh, meil on harjutud ütlema, et ametnikud viivad poliitikute tahet ellu. Aga pangeme nüüd ikka tähele, et ametnikud teostavad avalike huvi, mitte erakondlik huvi. Ja erakonnad teenivad omakorda rahvast. Järelikult ametnikkond teenib ka rahvast, mitte erakonda. See on üks valus koht meil. Nüüd ametnik lähtub otsustamisel avalikest ja üldarusaadavatest kriteeriumidest. Niisiis, kriteeriumid hindamiseks peavad olema fikseeritud enne tegevuse alustamist. Mille alusel anda hinnanguid tegijatele, tegevusele ja tulemustele? Noh, ka tagajärgedele muidugi. See peab olema otsustatud enne, kui alustataks tegevust. Järelikult peavad olema fikseeritud ka printsiibid, mille kohaselt tuleb tegutsema hakata. Mitte ainult eesmärgid ja nende saavutamiseks vajalikud vahendid, vaid ka printsiibid, põhimõtted, mille kohaselt tegutseda ja kriteeriumid, ehk alused, mille põhjal anda hinnanguid tegijatele tulemustele tagajärgedel. Järgmine punkt, 13. Ametnik hoidub ka näiliku olukorra loomisest, mis võib seada kahtlusalla tema erapooletuse ja asjade käsitlemise objektiivsuse. Erapoolikuse märgiks ei või olla mitte mingisugune tegevus. See peab olema väga ettevaatlik ja tähelepanelik. Neljateistkümnes punkt. Ametnik peab tema kätte usaldatud varaga ümber käima säästlikult, otstarbekalt ja heaperemehelikult. Raiskamine, lõhkumine, hoolimatus, ükskõiksus varaga, tema kasutusse antud varaga on lubamatu. Ja noh, siin lisada mitte midagi ei ole. Ma nägin eile niisugust juhtumit, ma ütlen selle siia vahele. See pole midagi erilist. Mingi ettevõte oli saanud, ütleme täpsemalt, see oli kool, oli saanud võimaluse remondiks. Selleks remondiks oli eraldatud vajalikud vahendid. Sohja võtsid kätte ja viskasid välja kogu mööbli, kõik, mis vähegi väga heas korras olevad asjad. Mida kellegaks väga vaja on, lõhkust purustasid ära kõik. Minu arvates on siin tegevus täiesti küllaldane alus selleks, et vallandada pikaks ajaks ja noh, et ei tuleks edaspidi mõtetki avalikus teenistuses osalemiseks.
kui pea nii palju ka ei võimalda oma iseseisvalt aru saada, et tuleb hoida, säästlikult kasutada kõike vara, ka loodusvara muidugi mõista, mitte ainult asju esemeid. Ametnik kasutab ametikohustuste läbi teatavaks saanud informatsiooni ainult avalikes huvides. Ja ametnikel teatavasti on infot sootuks rohkem kui teistel inimestel. Seda ei tohi kasutada korruptiivselt, selektiivselt ja nii edasi. Või ainult avalikult. Ja 16. punkt. Avaliku võimu teostajat iseloomustab ausus ning austus avalikkuse ja kaastöötajate vastu. See tähendab, väärtuseks omaette on koostöö, üksteisele edu saavutamiseks vajalike eelduste loomine, mitte kaikaste kodaresse pildumine, selleks, et ise paremini välja paista. Ja tegelikult takistada avaliku elu edenemist. See oleks ebaeetiline tegu. 17. punkt. Ametnik on inimestega suheldes viisakas ja abivalmis. Kõrkus, hoolimatus, ükskõiksus, pahurus avalikus teenistus olevatele isikutele ei sobi. Ametnik on väärikas, vastutustundlik ja kohusetundlik. Ja mis puutub väärikusse, siis siin on ka viisakus, sõbralikus, heatahtlikus ja muidugi ka vallavalitsusse või linnavalitsusse, ükskõik kuhu, kui kodanik juba üldse pöördub, siis see on juba teatud niisugune riskantne samm. Inimesed ei taha ju tulla, nad natuke kardavad ja mõtlevad, et mine tea, kes mind seal ikka kuulab ja kes mind seal arvestab ja muidugi ei oska kõik neid seadusi ja ei tunne kõike seda, mida peaks tundma ja siis, aga öelda ka ei taha, et ma ei tea, siis on natukene piinlik ja ebalevi ja nõnda edasi. Nii siis selleks, et ametnik saaks kodaniku tegelikult aidata, peab teda julgustama, peab teda aitama, peab tema poole peal nii-öelda minema, mitte vaatama, kuidas tast lahti saaks, vaid kuidas teda abistada saaks, kuidas inimene saaks oma asja aetud. Ja see on tähtis niisugune eetiline printsiip avalikus tegevuses. Muidugi poolele jäämud asjad on eriti halvad asjad. Kui ikka üldse inimese abi osutada, siis tuleb aidata ta nii kaua, kui asi lõpuni selgeks saab, lahendatud saab, mitte rääkida natuke alguses. Siis tuleb tegelikult vaadata, millise sammudi jada tuleb läbi käia. 19. punkt. Ametnik kindlustab pideva enese täiendamisega endast parima andmise avalikus teenistuses. Ja mitte keegi, mitte kuskil, mitte kuidagi ei saa ette kriipsu tõmmata, et vaat, et nüüd on see, siin on see piir ja siin on see õige osa ja nii edasi. Avalikus teenistuses olek on looming, pidev looming, mitte 8. viieni, vaid ööpäevaringselt. Ja avalik teenistus on au ja kuulsuse asi, see on privileeg, see on tunnustus inimesele ja seda tunnustust on tarvis õigustada. Sellega, et ta igaüks püüab anda endast parima, mitte teeb seda, mida kästud siis, kui kästud nii nagu kästud, vaid eeskätt teeb seda, mida keegi ei ole käskinud, aga mida seda ütleb ja mida on vaja teha. Mitte end teha, vaid saavutada. Mis ma ütlen saavutada? Näiteks ka arutada selle üle, mida me tegime ja kavatseme teha ja nii edasi, siis ei ole mingit mõtet. See jutt on lõputu ja ääretu. Vaja oleks rääkida, mida me tahaksime saavutada, mida me oleme saavutanud ja mida teised on saavutanud. Mida selleks tegema peab, et saavutada, see on juba teine jutt, seda võib arutada ju ka, aga pole vaja. Parem oleks mitte arutada. Ja viimane punkt, 20. punkt on, et ametnik aitab igati kaasa
ülaltoodud põhimõtete levikule. See tähendab, et ta mitte ainult ise ei pea neid põhimõtteid tähtsaks, ei arvesta mitte ainult ise neid, vaid peab nende põhimõtete arvestamist oluliseks ka kõigil teistele. Ja räägib nendest, arutab neid, juhid tähelepanu vääratustele ja saavutab, et Eesti elu edeneks rahvale rõõmuks ja kindlustaks meie järgmiste põlvkondadele demokraatliku vastutustunnet ja kohusetunnet eeldava elukeskkonna. Tänan teid tähelepanust. Järgmises arutluses alustame juba kõlbeliste printsiipide käsitlemisega.